Marhaba bikoum. Bonjour à tous. Nous allons réaliser aujourd'hui une nouvelle recette d'un savon melt and pour qui n'est pas transparent. C'est une recette totalement différente de ce qu'on a l'habitude de faire pour le savon transparent melt and pour. إذا قلت اليوم راح نحضروا وصفة جديدة تاع صابون صالح الذوبان. ما هو مش صابون شفاف، هي وصفة مختلفة على واش مولفين نديرو. نعطيكم الكيفية بنسب مئوية. إذا عندنا 32% من زيت جوز الهند، 32% من زيت الخروع، 4% من حامض الدهني، 16% زيت النخيل، و16% زبدة الشيا. إذا بين زيت النخيل وزبدة الشيا تقدروا تدوا 16% من كل وحدة، ولا ديروا 32% من زيت النخيل أو 32% من زبدة الشيا، واحدة فيهم. إذا على حساب الوصفة اللي تختاروها تديو كمية تحوسوا على كمية الصودا وكمية الماء اللي تضيفوها. خديت كمية الزيوت الإضافية 3%، والتركيز تاع الصودا في الماء ديتو 11%. Alors, je disais que c'est un savon, c'est une recette de savon totalement différente de ce qu'on a l'habitude de faire pour le savon transparent. Alors, je donne la composition en pourcentage et après, je vais donner les quantités que j'ai choisies moi-même. C'est donc 32% d'huile de noix de coco, 32% d'huile de ricin, 4% d'acide stéarique. Alors, j'ai pris 16% d'huile de palme et 16% de beurre de karité. Quand vous pouvez prendre 32% d'huile de karité, c'est-à-dire sans huile de palme, ou bien 32% d'huile de palme, donc sans beurre de karité. Donc soit vous partagez 16 et 16%, soit 32% d'une des deux huiles. Le surgraissage, je l'ai pris à 3% et la concentration, je l'ai prise à 12%. Moi, j'ai voulu avoir une quantité de savon d'environ 1 kg, donc j'ai pris 350 grammes d'huile. La quantité d'huile que j'ai utilisée est de 350 grammes. J'ai donc pris 112 grammes d'huile de noix de coco, 112 grammes d'huile de ricin, 14 grammes d'acide stéarique, 56 grammes d'huile de palme et 56 grammes de beurre de karité. Le surgraissage est de 3%, concentration 11%, donc j'ai eu besoin de 51 grammes d'acide de soude caustique à dissoudre dans 407 grammes d'huile. إذا نعاود نعطي الكمية. قلنا أنا خديت كمية باش يكون عندي 1 كيلو تاع الصابون. إذا خديت 350 غرام تاع الزيوت تاع الدهون، خديت 112 غرام تاع زيت جوز الهند، 112 غرام تاع زيت الخروع، 14 غرام تاع الحامض الدهني، 56 غرام زيت النخيل، و56 غرام تاع زبدة الشيا. سحقيت 51% من الصودا، ذوبتها في 407 غرام تاع الماء المقطر. Donc je prépare le savon de façon ordinaire, je prépare la solution de soude, je fais fondre mes huiles et à la bonne température, je mélange les deux solutions. Alors là, j'ai besoin d'avoir une trace bien visible, d'accord? Donc il faut mixer de façon à avoir une trace bien franche. Donc la technique, c'est d'abord préparer une sorte de saponification à chaud, donc avoir une trace franche. Ensuite, mettre le savon, cette pâte obtenue, au bain-marie. إذا قلت خلطت الزيوت ذوبتهم، خلطت الصودا مع الماء ذوبته، وندير صابون على الطريقة الساخنة. إذا باش يكون عندي صابون على طريقة ساخنة لازم تكون العلامة باينة مليح، نخلط مليح الصابون حتى تكون علامة دونس. بعد نحطو في حمام. دونك
une fois chauffé, le savon, comme vous voyez, le savon durcit. Ça devient vraiment une pâte dure, difficile à mélanger. Et après, bien chauffé, donc il y a la phase de gel qui commence. Donc le savon commence à devenir légèrement translucide. إذن قلت الصابون يتوجد على الطريقة الساخنة. نخلوه فوق النار يكون أولا تكون الخليط يجمد يولي يابس كالحجرة. من بعد يبدأ نتحصلوا على عجينة تبدأ تذوب قريب شفافة، ماشي شفافة ولكن قريب تكون شفافة، تكون تولي طرية نقدروا نخلطوها بسهولة. Donc la phase de gel est bien entamée. La pâte est malléable, donc on peut la mélanger aisément. Et à ce stade, une fois la phase de gel bien obtenue, donc on ajoute la glycérine. La quantité de glycérine à ajouter est égale à 100% de la quantité d'huile, de toutes les matières grasses qu'on a ajoutées. Je disais tout à l'heure que la quantité que j'avais considérée était de 350 grammes d'huile et de beurre. Donc là, j'ai mélangé 350 grammes d'acide végétal. إذا قلت بعد ما يكون الخليط يبدأ يولي خفيف يولي قريب شفاف نضيفو هذا واش زدت الآن هي الجليسرين النباتية. كمية الجليسرين اللي نضيفوها هي 100% تاع كمية الزيوت اللي اعتبرناها في الأول. قلت أنا في الأول خديت 350 غرام تاع الزيوت، إذن نضيف لها الآن 350 غرام تاع الجليسرين النباتية. نخلوها فوق حمام اليم، نخلو الجليسرين والصابون يتخلط وباش يذوب. Donc je laisse le mélange, le savon qui était une saponification à chaud, auquel j'ai ajouté la glycérine végétale. Je laisse au bain-marie à feu doux et j'essaye de mélanger pour que ce soit homogène. Là, vous voyez qu'il y a on obtient un bon mélange de solutions, donc de la saponification à chaud qu'on avait obtenue et de l'introduction de la glycérine végétale. Donc il s'est bien incorporé dans le savon. إذا قلت هذاك الصابون بطريقة السخينة اللي كان عندنا من قبل وجليسرين الطبيعية تخلط مليح. Voilà, le savon est presque prêt. Donc pour éliminer la mousse qui est à la surface, j'utilise un peu d'alcool. إذا قلت الصابون راهو قريب يكون وجد، باش نحي هاد الرغوة اللي تكون من الفوق درت شوية كحول باش نصفيها من المساحة الفوقانية.
Voilà le résultat que nous avons obtenu. J'ai versé dans un moule et laisse reposer. إذا قلت هاي النتيجة يتحصلنا عليها. باش نحيت هذيك الرغوة على الفوق درت الكحول. Voilà, donc le savon est bien dur. Je vais le démouler. نحيه من القالب يعني الصابون وحضر. Comme je disais au début de la vidéo, ce n'est pas un savon transparent. C'est un savon melt and pour. إذا كما قلت من الأول ماهوش صابون شفاف لكن صابون اللي نقدروا ندوبوه. هي قاعدة صابون سهلة الذوبان. Vous allez voir que c'est un savon qu'on peut faire fondre très facilement. إذا راح نوري لكم الآن كي لأنه يذوب بسهولة. نعاود نديروه في حمام مريم. Donc je le fais passer au bain-marie et on va attendre qu'il soit fondu. Voilà. Donc je vais verser à nouveau dans un moule et vous allez voir. Donc nous avons vraiment réussi très facilement à le faire fondre. كما قلت لكم هو سهل الذوبان. تعاودوا تذوبوه قد ما تحبوا بسهولة. On va tester maintenant sa mousse. Donc on va voir s'il a une bonne mousse. Et ben, je vous dis dès maintenant que c'est une mousse abondante et surtout onctueuse. الآن راح نشوفوا إلا فيه الرغوة. هو صابون فيه رغوة كتيرة ورطبة جدا رطبة. إذن هو صابون يذوب بسهولة وفيه رغوة ناعمة وما فيهش أي إضافات لا كحول لا مواد أخرى. إذن غير الزيوت والجليسرين الطبيعية. شكرا.